Odstające włosy na długości sprawiają Cię o ból głowy? Spokojnie, do pewnego stopnia jest to całkowicie normalne zjawisko, które wiąże się z cyklem wzrostu włosa. Ale czy można je jakoś zdyscyplinować? Oczywiście, jednym ze sposobów jest suszenie włosów na szczotkę. I właśnie tutaj marka Remington wchodzi ze swoją końcówką, czyli poskramiaczem niesfornych kosmyków. Używam jej po wstępnym podsuszeniu włosów w celu ich maksymalnego zdyscyplinowania. A na koniec pamiętajcie o tym, że światło odgrywa kluczową rolę. Jego natężenie, rodzaj i perspektywa mogą sprawić, że nawet najgładsze włosy w niekorzystnym świetle będą miały podkreślone odstające włoski.